Guys, ngicela nikhapheni while ndihamba indawo zami. It feels funny because neqhalo ndihlale sabani senza into zami. But the new me, because the most coming weekends nizondikhapha while ndihamba indawo zami because I really enjoyed myself. So ndilele kwama-stand because kandigodwa ke ndavuka ndaplana uhamba. The weather was a bit disappointing though. As much as ibikwi-30s, I was hoping ndabana kuzotshisa, but kutshise kukhona umoya. Qha ndaqonda ndizongahambi kufanele kwakho umoya. Ndizohamba. Best decision ever. Ninani, nikhe nibabona aba bantu xa becaphuka okanye xa kho loo nto aqonda ubana akafuni bayiphathe athi, let me take a drive. Ahambe. Ndiqumba isana wase waphula isifilima okanye isi-TV. I think I'm going to be that person. Imandi long drive. You see, the drive from Gcuwa to Candane, it's a long drive, but a nice one. Then Beke Wavecrest. Yo, kumandi man, andiyazi uyaphola ingqondo yakho nyani ibuya cleared. Wes zilalo hamba in between ilalis, but akho nto ingako, but ubuye ingqondo yakho cleared nendlela ocinga ngayo. That was me kula drive. Ngiqonda ndine-ideas ezintsha, ndine-business ideas ezintsha, ndine-ways ezintsha endizawufika ndizi-implemente to solve this and that. Ndibuye ndingumntu omtsha, guys, ndiyi-new person. Like, I really needed this trip to Wavecrest. Oh, bawom abantu baphayana sham. Ndifike ndingakhange ndibhukhe nobhukha as a day visitor, but bandi-welcome sham. And I had the best day of my life. Bengenayo neplan about, okay, I'm planning to do A, B, and C. But ndifike phayana ndiphethe izinto ze-picnic because ndiyazazi ubana ndizotya because kakade I'm all about food. Ndafika ndathi ndizawuqala i-picnic. Kwathiwa no, there's also a boat cruise. Ndathi ubani? I'm joining. Even though eqaleni bendi-reluctant, wandicinga shem usisi unathi wathi, hayi man, khawuye kuyo. Ndiqonda safika ndenzeni phayana, kanti ndifike ndenza i-bird watching. Ndabona nefishi and nda-explora nje amanzi because benjile almost I want to be one with the waters. The disappointing thing about i-Wavecrest ke ulwandle lakhona awukwazi ukudada kulo. Alukho dadable man. Bengicifana ndizawudada kufanele ndudade ube. I didn't do that. I just took a boat cruise nje ndahamba apha emanzini ndaba closer to the waters and kind of manila feeling yoba in one with the waters. But a highlight yonke le weekend, it took me back to my happiest time, which is 2019. 2019 was the best year of my life. Best year of my adult life. I said on 2019, but thank you for the happiest year of my life. And cause like but umntu oyaziyo laa ngoma nizoyazi uyayazi, but 2019 was that year for me. 2019 was a pride year. Yonke into endandikhe ndayinqwenela okanye ndayipicturisha as an adult yenzeka ngo-2019. I got ndandihlala eKapa, ndivisitha zonke iindawo ezizi-highlight eKapa, Table Mountain, ndahike Table Mountain, ndaphinde ndaya ngalanto on my birthday because they were free. Ndaphinda, like I explored Cape Town for 6 months. Then yaphela contract yam ndafumana, fortunately ndaphinda ndafumana i-contract this side. Still I did not feel like everyone can be unemployed. I moved to this side. I got my car September. I was also pregnant. I was spent a lot of time with Udada. Best memories ever. Like I was happy. Yonke into enandi picturisha okanye ndifuna isenzeka ngo-2019. I was just at my happiest. So xa kuthethwa ngam ngo-2019, it's like my best year ever. So this weekend took me to that time. Ndagqibela kudala into yobana ndikhe ndibe happy at full circle. Kungabikho laa nto yobana if only okanye if I could okanye yabo. I was just nje at my happiest. Uqala ekuseni ndade ndaphinde ndayolala. Ndifike ndidiniwe ekhaya. Ukubona xa ubukwibhoti ibhedi ke ngoku bengathi iyakuthuthuzela iyarock. Besenza laa nto ubana ingathi ndikwi-rocking chair but ndikwi-rocking bed, if you know what I mean. Kakade inoba zikho i-rocking beds
like ibona sasitulo siyirokhayo so, but ke ngoku ufune a rocking bed yenze laa nto. I think I'll buy it noba ngu-single bed. I think they need. Ndilele kamandi mandi, la feeling yoba ngathi uyarokwa. I need that bed. Ke ndingayithethanga nento le rocking bed because umama umntana uzayidisa. Uyathanda udisa my cool ideas. So this other time, mase andithanda ungena endlini emnyama, ne? But at the same time, andifuna uwaste umbane. So izibane zasekhaya zeziphandle zine-sensors. So emini zicimile, then once kube mnyama ziyalight. So I wanted the same thing for endlini ngaphakathi. So ndafuna umntu ozozofakela ezi sensors zikwazi usensa nalapha endlini late zilight then ekuseni zizicime. But imistake yam ndashesha loo nto kumama mntana. Wayidisa wathi ndiphambene ntoni izinto zami zoba ngathi ndahayi ndizazifaka phaa ekhaya ingathi ndenze umzi wonodoli. Xesham nam ndazibona ubana iphambene ndibe ndiyicinga. So nale bhedi uzayenza ingathi iphambene but ndiyayazi uba ukhona umntu oyaziyo le bhedi ndiyifunayo and uzandithengisela okanye uzandirekhomendela because ndiyayinida. Yes. Sham easily distracted. Yazi ndiyacinga kha ndinibulise nondibulise. Anyway, guys, welcome back to my channel. Ninjani. Anyway, so the other thing I did, Payana, and I journaled just to check. I needed to tap to a time when I was at a full cycle moment and nangoko and nezinto that I need to work on because I feel I'm suddenly an angry person and I didn't like that about me. Umdebeza fike sithi nibana hey awusatyi then ndibe irritated nibana kuthena zathi ndiyatya okanye like bendine anger issues. So I'm working on that. So ndiye ndabane session with my new therapist. So uthe xa ndingena phaya ndangena ndiqomba ndiyothetha into zam ze-anger then what man disconnecte ndiphinde ndiconnecte xa ndi-ready to be a better person. Then xa ndiphinde ndiconnecte ke ngoku ndaconnecta ndikulaa phase yam yangomgqibelo. And I liked that about me. Even naxa ndithetha ne-strangers ngoku bencokola nezinye strangers about iweather uba iyasigezela iweather ntoni. Did I not call a stranger uba nqanqa? Nam ndizothuka uba yibo kutheni ndasuke ndaba loving. I think it's the waters. Waters will do things for you. But yeah, guys, in a nutshell, I'm happy. And I like this bubble and go. Oh, I wish it doesn't pop. But why am I negative? But I'm just happy. And I wish it finds a home and it stays. Like, I like this me. Also, guys, I'm going to recommend hobbies as relaxing because I find that business consumes me to a point that it's no longer a hobby. So guys, I'm going to recommend hobbies as soft as be in touch with me. And yes man, because when I introduce Linda ndithengisa amantshontsho ewenkukhu nawehagu nemeleko ndiyithengisa. No, that's business. I want to connect people at a people level, man. And that's ndizayicacisa njani but niyandiva ne. So yeah, anyway guys, thank you for watching this far. Please like, share, comment. Let's interact on the comment section. Otherwise, this one was a short one because it was more on me than the vlogging part of it. Thank you guys for supporting. Thank you. See you on the next one. I don't know what I'll be doing next weekend. I think it's a surprise. So see you on the next one, guys. Please, recommend les hobbies. There's dinga sham. I wanna be Anita. Okanye ndenze jam, such nice hobbies. But ithe iphela imini ke ndathi chu kodwa kanifike ngezibane ekhaya exactly how I've hoped it to be. So ndafika nje ndabe sendilungiselela ukulala phofu ndatya obviously then ndalala.
Thanks guys, bye.